Tangsalo huijak koktwmani bisingtwi Kailashahar thanani police ni twidelmung bai chaitugwi naitugmungo ongkhorwi vehicle checking khlai tongmani jorao TR02M0401 marini khungsa malkhungo naitugwi manjakha kwbangma marini Burmese cigarette. Patimungo kwrwngjak khoroknwino arrest khlaikha police. Asalni patimungno twi koktwmani bisingtwi saimankha huijak koktwma manjak tongmani hai kheno Kailashahar thanani police tangsalo TR02M0401 marini khungsa malkhung Kumarghat ni simi Kailashaharni DK Road amchaio thangwi tongmani jorao kasujak koktwma. Aboni yagulo a malkhung bisingo naitugwi manjakha kwbangma marini Burmese cigarette. Paithago patimungo kwrwngjak tongnai khoroknwino arrest khlaikha police. Borokni mung wngkha Rakesh Bhumik tei Tarif Sarkar. Borokni tongthai Masmara Bejarthal amchaio. Patimungno twiwi a kokno sakha Kailashahar thanani police. সকালবেলা একটা খবর আসে যে একটা গাড়ি করে কুমারদ্বীপ সাইড থেকে এটা বোলেরো গাড়ি আসছে, ওটার মধ্যে সাসপেক্টেড যে এখানে বার্মিজ সিগারেট বা অন্য কিছু থাকতে পারে। সেই অনুযায়ী আমাদের অফিসারদের সঙ্গে কথা বলে এবং আমার সোর্সকে অ্যাক্টিভ করি। সেই মোতাবেক আমরা ওইখানে যে সাইপন ব্রিজের সঙ্গে ওই পারে আমরা একটা গাড়ি রাখি এবং আমরা পিছন থেকে আরেকটা গাড়ি ধাওয়া করি। তো ওইখানে গিয়ে আমরা সাইপন ব্রিজে ওই সাসপেক্টেড যে গাড়িটা, একটা বোলেরো গাড়ি, এটাকে আটক করি। আটক করার মধ্যে ছিল এখানে ড্রাইভার ছিল এবং সঙ্গে আরেকজন ছিল। তো এখানে চেক করে দেখলাম ওইখানে যে বার্মিজ সিগারেট আছে ওইটার মধ্যে। সঙ্গে সঙ্গে আমরা ওইটাকে আইনি প্রসেস করে থানায় নিয়ে এসেছি। মোটামুটি আনুমানিক কি মূল্য বা কিছু জানা গেছে? এখনো বাজার মূল্যটা ইয়ে করা হয়নি, তারপর প্রচুর পরিমাণে আছে এখানে। কতজনকে আটক করেছে? দুইজনকে। Yakta khaksa phaising hinkhe patimungno twiwi kaisa dophai yago naharwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak Kailashahar thanani police. Abo hai kheno patimungo tei sabo sabo kwrwngjak tong abono twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak police. Kailashaharni simi Uttom Debni kokthum, Chini Khorang.